Yes, twavuga duti bye bye Kiriku kuku, bye bye Double J kuku. Yes, bakunzi wa Free TV. Aya namakuru adushikiri ubunyene namakuru mashasha murazi neza yuko tubahereza ibintu biri ku mwanya. Murazi neza yuko tutaryama kandi tutagoheka ku mwanya twama twicaye tuticara twama turiko turatigita dupambana hirya nyine turondera amakuru tubahereza ari ku mwanya kandi abashushi cyane. Mwumvise yuko umengo naje n'umunezero dasanzwe ariko n'umunezero uvanze n'umubabaro kuko ni ibintu utari tumenyereye cyane mu rebo yo ngayo wacu mu Burundi. Nayo mafuta muri ko murana y'abaririmbyi bacu b'abarundi ni Double J na Kiriku akiri kuva muri rebo ya Bantu Boy Entertainment, aho uyu munsi twabonye itangazo ryo kubasezerera. Yes, ni inkuru rero twakuye ku burongozi bwa Bantu Boy Entertainment, ariko ayo makuru akaba yaratanguye nk'urusaku. Murazi uko urukurukuru ariyo nkuru twaravyumvise hirya nino ku mapost y'abantu babateka mitwe nka twebwe, mu bantu babasutwa nka twebwe, mu bantu babasesanguzi nka twebwe, batangura kubivuga ariko babihirika. Uyu munsi rero byagiye hagaragara Kiriku Double J ntibakibarizwa muri lebo ya Bantu Boy Entertainment. Yaba ari Double J, yaba Kiriku, yaba Big Fizzo, yaba Kimana Style, tuzomubazanira ngaha kuri Free TV ku nshuro ya mbere. Nitwe tuzobaba mbere kumubazanira kugira atanga umuco ukwiye cyane, umuco umeze neza, utosoye neza cyane. Yes, aho rero twovuga neza yuko muri lebo ya Bantu Boy abo baririmbyi bari bafise yo contrat cyo kimwe n'abahinyanyuzi bo muri Bantu Boy. Tubibutse neza yuko Igbana, Corridor Magic bahoze muri lebo ya Bantu Boy Entertainment, ariko bahamaze umwanya muremure cyane. Reka rero nkawe mukunzi umuziki ndonde wibaza ati none ni igiki cyo bagituma muri Bantu Boy ataho harambira. Twitege iki kuri Bantu Boy? Bagiye guhamagara nde kandi asubirira Double J Kiriku muri lebo ya Bantu Boy. Ni Dramati atagaragaye cyane kuvaho injire muri Bantu Boy. Ni Musamaria Danielo kuva mu Rumonge atagaragaye muri Bantu Boy. Bagiye gusubiriranya izina Double J na Kiriku, ariko reka twibaze kandi duti eske abo barimvyi barafise ingufu zikomeye cyane zo gushimira urwego ndetse na Dramati akaba ataragaragara muri Bantu Boy Entertainment. Ariko turabona amafoto hirya nino, turabona amafoto cyana ko Dramati ndetse n'igiteramo ciswe Bantu Boy Tour. Dramati yaragaragaye mu giteramo, ariko no mu ndirimbo Kokota Dramati yaragaragayemo, ariko nta munsi n'umwe turigera tubona igikorwa ca Dramati from Bantu Boy Entertainment. Reka rero twibaze duti Double J na Kiriku bari bafise akazi gakomeye cyane. Bantu Boy yarabashikanye ahantu, nabo nyene barayishikanye Bantu Boy ahantu, kuko uravye neza n'indirimbo zabo, n'indirimbo nyinshi zabaye hit. Izina rya Bantu Boy ryaraduze cyane bivanye n'umusore Double J kuva Gitega baramenye Bantu Boy kubera Double J ariyo imvukira yaho. Murazi neza ko na Kiriku kuva Ingozi bakunze nyene Bantu Boy kubera Kiriku ari umunyengozi wiwabo. Ivyo rero bikaba bifatanye n'umuziki mwiza bakoze kabisa. Reka rero tubabwire duti kuvubu Double J Kiriku basubiyemo ntibabarizwa muri Bantu Boy. Ninde none agiye kubasubirira? Ni jewe. Yaba nzi kuririmba nari gusaba ko nogenda kubasubirira, kuko ndazi neza yuko bica bigacika. Yes, yari Mr koresha umwanya kuri microphone. Mubandanye mu kurikirana ibiganiro byacu, mu gutumira abandi kurikirana ibiganiro byacu, mufyonda na subscribe, mutumira abagenzi gufyonda subscribe. Turabakunda cyane. Ciao ya